Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nadia Nurokaliza dari 10 MIA 2 SMA Dharma Karya. Saya akan menceritakan kembali isi novel ini yang berjudul Dog Love yang ditulis oleh Iwok Apkori, diterbitkan oleh PT Gramedia Pustaka Utama pada tahun 2011 di kota Jakarta. Isi dari novel ini adalah ada seorang remaja cowok bernama Dido yang mengekos di salah satu kosan bersama temannya yang bernama Bayu. Suatu hari ada seorang perempuan yang mengekos di sebelah kosan mereka yang bernama Wita. Lalu Dido tidak lama kemudian berkenalan kepada Wita, dan akhirnya Dido mempunyai perasaan kepada Wita. Namun sayangnya Wita sama sekali tidak mempunyai perasaan kepada Dido. Sampai suatu saat mereka bertemu di salah satu tangga dan temannya Bayu berteriak kepada Wita bahwa Dido menyukai dirinya. Namun Wita merasa jijik kepada Dido, lalu dia langsung kabur meninggalkan Dido. Sampai akhirnya Dido terjatuh dari tangga tersebut. Hal itu yang membuat Dido bisa berbicara kepada Blacky, anjing sebelah kosannya. Semakin hari Dido dan Bayu semakin bertengkar karena Dido lebih memilih Blacky daripada Bayu. Bayu tidak terima bahwa sahabatnya lebih memilih anjing itu daripada dirinya. Sampai akhirnya Wita juga merasa jijik kepada Dido karena bisa berbicara dengan anjing. Wita beranggapan bahwa Dido adalah seorang pria yang aneh, makanya dia tidak suka kepada Dido dan bahkan menjadi benci kepada Dido. Tapi suatu hari Bayu ingin meninggalkan Dido di kosan sendiri, namun Dido tidak menerima itu. Dido berpikir kembali bahwa dia telah menyia-nyiakan sahabatnya. Akhirnya mereka berbaikan kembali dan bersahabat kembali. Wita pun menjadi bahagia kepada Dido karena Dido sudah sembuh dari penyakitnya, dan mereka pun menjadi bersahabat. Amanah dari cerita tersebut adalah bahwa jalan keluar selalu ada di suatu masalah. Cukup sekian dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.